คือการเชิญมาสักการะให้บุคคลไปตัวไปได้ตัวไปได้ได้ได้รับสนับสนุนของเราสักการะเป็นตัวเลือกเชิญมาสักการะใครบุคคลระดับคุณชาติพระองค์ถึงคุณชาติบนที่วัดมาตัวเราก็ได้ยังตื่นวัดคุณบอกเนียนเชิงเราก็ได้ตรงในน้ำอาครมเตรโกจันเกตาลวันในเนตรในดวงตาไทยกระดับน้องชนำเจ้าอภิษฎกุตระจีปอนพระมรอยหาสุดเล็กน้องจิตีปอนกระเซนเตียนจึงได้นักอาจารย์นักกรรมการฟุตบอลจันนักรวมเนียจึงสำหรับในพิธีบรรจุธรรมเตียนนี่มันไปมันหายโยกประกันตีตรังเตโกในน้องคุ้มลงท้ายสลบอังนูลท้ายจนบาเพื่อตรงนั้นที่มันเป็นมาดามาจุดจึงเลยเด็กบุญนั้นตัวมันบุญใส่ใจตัวมาจะสังเกตเจ้าให้ในสนามเรียนเปิดในเครื่องสัมผัสในประตูติดนะรู้บางไฮในกระสันในตีรอนั้นได้เป็นเกมบางประชันนั่งรับบาดประจองสมานจิตามประจองบางไฮบางประจันได้เนปรางบางนั้นเรียนในสนามจำวิธีบางในประไฮการเคลียร์เรียนเรียนโลกองศาไทยนั่งนักไทยไอ้กำลังนะรวมถึงเข้าใจโลกยูเมนั่งเพื่อเพื่อในกระโปรงเก่ามาได้ยูเมนเจอเคยนั่งจังอ๊อฟเลี้ยงเนี่ยเมียนเนี่ยในน้องเป็นกระโปรงเก่าก็ใช้เนี่ยได้ในสนามตื้อในกระปงสตื้อในวัดไฟกันกุ้งวัดนาเล่าในโต๊ะจันต้องในนากระปงนั่งนั่งกรมเป็นประจำกรมเปรโกนั่งไปในเปรย์กลันเปรย์กุยนั่งในตำแหน่งเปรย์ในตำแหน่งเปรย์ใบจามผูกนึ่งนะเนี่ยฉลาดเด่นไอ้ช่องแก่ของบ้านบ้านตัวตัวเลยสิใครรับอ่านตีตุ๊กบอลชัดจัดหาคนจัดขณะทำใจตรอมหนึ่งใบบ้านเราจัดกำลังตัวตัวเทศนานะชอบต่อเรียนกิจกรรมนำมาให้ในนี้ที่จะไหนนี่พิธีบังเซเซเรียนจัดขณะเตรียมเสร็จแล้วคนไหนมันส่งใจอ่อนอันโมจะมีคนตัวบางกระตาหยัดโยมบางโอนใจต้องสั่งอ่อนใจไอ้ก็ส่งไอ้หยัดโยมใจอ่อนเสร็จแล้วจะมุ่งมีเดี๋ยวนะสมลังมือดาวคณีนังคณีได้เขียนเนี่ยมาเพื่อบังกระทันนี่คือคือเขียนเนี่ยได้รับอามเสร็จแล้วขนมประพุทธศาสนาเยื่อตามกำลังจำอ้อเนียนนั่นเองดำไปนั่งช่วยนอกจากกองตัวไทยราชาในประพุทธศาสนาแหมนี่มุขชอบทำไอ้เทียดเนี่ยเมียนกับข้าพี่น้าน้อยแล้วนั่นจะโรคกับข้าเอาเด็กไปแหมก็ทำเทียดอ้อแหมนั่งชมเอาจับจับเนี่ยโยมใส่ตาต้องอ้อตะเกียบระหายด้วยชาจันทร์นะเดชเดชนะเรียนกาบรรโตบังเลยกามันมันหล่อได้ที่นะเกียรติในตะกันใดกราวและกาตกจับตกประดาห์สำนมกลมกลวนน้องจัดนะสิกระได้คำนั่น
mình cầm nắng đẹp tay để ai cầm nắng vằn nát cái mục nè rứa co cầm nắng tập cô đây cái tập cô ôp bạch tham ấy nâng nó cầm nắng mình ơi từ ôp bạch tham đờ nè là tay sao thì thưa quân ấy chân thì cái đây cầm nắng áo thì cái này sắp tới chỗ nó mặt trời dễ để từ lẽ mặt chia cho một chết đào sọt ta phát tâm mẹ nè trục mặt trời dễ đang phàm nó đến từ lẽ đi sọt ta phát tâm mẹ để đây nơi chia phật học chân bây giờ mình ai lẽ mặt chia cho một chết bạn có bất mến tại ai rung hoa nè tại ai trong cốt lẽ đào sạch chân kết và hàm nè năng đi pro sắc thì mày rô pro bạc chết mày rô pro bạc chết nè tôi ơi chọc ếch tư nơi nông vây vây để chọc chùm tẹt đời bật cắn nâng ta để chọc chùm tẹt bật cắn tôi ơi chỉ vật này anh tư chết tiết sạc tư chết tiết sạc này vây vây nông lộn này nè tiết sạc này trọt sinh bạc tiết sạc này hoàn nạc tiết sạc này tập cô nhớ mình chẳng tiết sạc này lộp này tê chẳng ai miền phiếp chỉ ít sạc là vì thế này từ dưới tới dưới luôn dưới ở chất năng miền phiếp chỉ ít sạc miền phiếp chỉ không tôi thì tiết sạc nó chứ nè nơi thì lơ lộp nè thì lơ lộp đòi quân là khô á nãy tuần là cô chỉ ban nắng cứ tham nơi thì lơ lơ mình cầm nắng mình chờ này cầm nắng cứ mặt trời dậy chờ này cứ ít xa nữa việc ta chỉ mùi kia nằm tô sạ nè việc bà con chỉ mùi kia nằm tô sạ lo ấy để điên tô sạ cà sau là rong nó việc gì tô cả cứ tô mà nó trở về tận đi hay đòi trở về tô mà nó hành chân giờ nâng chùa hà thật là nông ca mình chết ca mình chạp từ chỉ ca sao là muốn trong đời thà lập đồ rô xin ta để chất cho bác luôn anh vì thế nên cô ca thì mùi trời tăng chất cùng vật tụ cùng đập chất luôn anh nè nè cùng vật tụ còn đất rô chất thần ra là bậc luôn vậy nè vậy nhiệt nhau trầy trọng trọng ơn ơi bạn chạp nơi nông mì xây nơi phụt bò đi chạp bạn chạp bạn sắp xa riêng sốt và thua xa dân mọc phơ bông chạp hình năng chứ trời thích sắp bái đi vậy nè năng trời tăng chất đôi chì mất nằm khía tôi chỉ mất nằm khía đò du bọc hai nằm cùng ao về tây kia sập tây cùng ao về miền phía về đây nằm khía được đò chân tây gặp kia chỉ mất nằm ấy chìm ra lan chìm ra lan tôi chỉ miền mệt tà tôi chỉ miền mệt tà cũng bây thả dương mình bán xa cúc dương mình bán tục rất tam có bần tế có phòng ấy chấp tục khía chưa thật trời bởi thả mình xa cúc nó mình mới bán thì cái đây thả xót mình mới bán thì cái đây thả chưa thật trời mình khía thề mình xa cúc rồi thả hạt kia trái lục dương trên kia chân tay miền lọ miền minh lọ chứ thơ mà đà có bình tế à ta để tăng chất kia mít ní mít nông tiên ní vì chân tư chìa mệt tà sẽ ngồi chìa sẽ ạ tư chìa á nó thì tỉnh mệt tà nó thì khiếp chìa mít năng ảnh nè vì chân tư chìa mệt tà trong đời thả xô bởi khúc nế ban thì cái đây chốc phép chỉ mất nó gửi chăng tôi mới câu kia ba nơi sẽ cái đấy sọc
ở trong đại dương trên sài cốt thì sài cốt chỉ mùi nâng sắp ở đó sài cốt chỉ mùi nâng mình nuốt lõ miên ạp chia trái và nách phong phúc tục rất tư đầm bay sạch tất bật tham đầm bay sạch tất xam phô chân kia rứa cò đầm bay kia bạch nga tham ở vị kỳ dạ xam phô chân kia rất tư đầm bay vi rỉ dạ đầm bay bay tệ đầm bay phát sạch thi đầy sạch rộng ngọt đầm bay sơ ma thi là đầm co chấp lâm rứa cò ca đầy mất lòng yên đầy ác thật tệ đã ưu tê kha xong phô chân kia cứ tạc trả mạch chạc của ta đó vì liên ca sai cúc đại kia à ha nây phô chân kia đó sai cúc chừng phút lập hiếp nây bởi quớ là thách nơi thân ông thảm mát nây ca ọ bà rùm nơi phô chân kia phô rư cò phô thị bắt kia phô nâng ấn ca sai cúc chỉ môi bệnh đất chỉ môi sắp vào đó nâng lò nơi thân ông ca sai cúc ai trong phiếp thì mất cái tu tư đồng học tôi chỉ dưới mình chốc chất ai nâng viên chỉ hương môi để lại xe bằng cái phiếp thì mất vừa cũng có thể đòi người ta sâu mấy phục phía ban thì đầy sọc nông chất nâng ai thung từ lung từ lê mình miên phía mình miên phía ba chẳng là mình dược nhẹ được tây nâng chỉ cương tròn dưới mở chọc nơi nông ti đòi chẳng ít chẳng o tam tâm nụ tê rồi sao nói vừa dương cục rất tư nơi nông sự thiết này tôn xa rư cổ phía bạp tê rư cổ ác lịch sao đi tất cả nơi nông sự thiết đầy đầy kia tôn xa nâng dòng nà nông sự thiết đầy xoáp đầy cung cuôn nâng bạp cái đây thả dương dốt nẹ đất tây nâng ấy thì tì lẽ chọc lấy luôn dường chẳng nè lẽ chọc từ nông thực hiện đó chẳng yết tam tầng thế nhé lấy tê là dường to chất thâm cao trở nên thực hiện này chất nâng ấy cho chẳng yết tam tầng chẳng dường mình trời không khang luôn dường mình trời chọn luôn dường thế nè trời tật với luôn ai áo chỉ ít ra nè trời tức thà mình miết nhẹ đợt tí, ai na thì mũi miết từ mắt tập phiếp mà chấp dương tròn chốc hồi thất nơi khi nông phiếp từ rôn đợt căm đục vật đua thất đây khi nông chất nè, lúc này anh ta sẽ tăng chân chân nuôi tiệt nè nâng phía phút miến phía phô miến và phong miến để nằm dưới mọi thất gia ẩm tí thì cái đây sau, cái đây sắp xua thì cái đây tốt trình yên trình ơ đôi dân trẻ pha đợt hai giờ thân thì ca bố chia và rắp tình nạ trái thì tình lên thì dân về thì phô trông thì chết cho bao dân trẻ pha và rắp tình nạ trái thì tí này này ca khót rồi lắm ẩm tí thì cái đây sau, cái đây sắp xua tốc tôm nó lô phẹt tôi xa mô khác nông phần áp lạc lại nâng bó rừng sốt đi xét chùm ráo ta đòi cun và đây dân chôl mà vô phần áp lạc lại chôl mà rộp thì cái đây chết khao thì chùm ráo ta thất ti thiết chừng yết chừng áo đòi tia bởi rìa lời ca xìa ba chờ là nay nó xìa đi họ rồi rút thất nó rút thiết lắc từ lòng phần áp chật riêng riêng chia sẻ trong bữa ăn đã trải khmien sờ lăng khmien sọc khmien cùng nôm công cuôn nông chất miên để riêng riêng trong trải khiếp chỉ mất ở rốt sọc sạch trong óc số mười ba thì đây sọc trong óc này vừa cướp khmien để cai bao nông lộc này rùm chả rùm chư rùm sập rùm tóc rùm lủng ba chỉ mui khmien vì chỉ tóc rồi bóc quát ra vì chỉ thon mới chiết để về miên cướp khmien trong óc mình nên ở na mũi mà tôi luôn ai cần cao để luôn ai thế thì dây đầu bò và mặt đầu phố chặt chẽ từ sắc ruột sắc tay kịp thoa này và chạy đằng ấp nè khiêm chặt chẽ từ sắc ruột ngay thì luôn ai thế nâng tư mình cua vật tu to mình cua khăn cho đau chỉ vui nâng bậc quân na đằng ấp rồi bậc quân lúc lúc cứ chia bậc quân trong đầm mắt từ lời chất kia được sắp rung nâng cho ta đi hãy chất kia được sắp rung thì miếng thấy kia khuôn ái trong này kia khoa này phải chạy ra đằng ốc nè, thế nông chất nâng miếng của sao là chất ác, sao là chất ạ kia cả ta chất kia được sắp nâng cả đôi khí rồi sập hiếp này bỏ vào mắt của cô nâng về miếng sập hiếp dàng nâng nè,
ដល់ហ្នឹងដូច្នេះតើយើងត្រូវមានមេត្តាចិត្តទៅរកសត្វបុគ្គលដែលជាអារម្មណ៍បញ្ញត្តិនោះមិនមែនជាការបង្ខំចិត្តអីទៅឲ្យជាមេត្តានោះទេតែកាលណាបើយើងចូលមកពាក្យចិត្តចិត្តបរតនត្រៃរឿយរឿយតែគប់ជាមួយនឹងបរតនត្រៃហ្នឹងមានប្រគល់ស្ដាប់ពិចារណាមានប្រសង់មានសប្បុរសដែលយើងបានចែកគប់ជារឿយរឿយទៅអាព្យាក្រៃយើងវាប្រណិតដល់វាប្រណិតទៅរបៀបដូចជាថាយើងស្បទៅជាមនុស្សស្អាតហើយធ្វើមកលាមកឬក៏ថាស្បខ្មោចកដោខ្មោចពោះអីដែលយកមកចំនឹងកកនឹងគឺថានឹងបោចរយសវត្តវែងចោលចឹងហើយមិនតើទៅភាកចិត្តចិត្តទីកន្លែងទៅងងស្មោចប្រុសប្រលោកប្រឡាក់គឺនោះដោយយើងមានសភាពជាអ្នកស្អាតយ៉ាងណាមិញកាលណាបើចិត្តនឹងវាចម្រើនឡើងស្អាតចូលភាកចិត្តចិត្តរតនត្រៃដែលស្រូបទាញយកអលោភៈអតោសៈអមោហៈការមិនកំណាំងការមិនចំណែនសតិបញ្ញាពីប្រសាសនាមកច្រើនទៅចិត្តនឹងមានភាពជាអ្នកស្អាតណាសភាវៈស្អាតដល់អញ្ចឹងទៅវាត្រូវរង្គៀសជាមួយគ្នានឹងកិលេសជាតិទាំងឡាយដោយលោភៈទោសៈការស្រឡាញ់ស្អប់ការល្ងង់ខ្លៅអីនឹងរង្គៀសណាស់ពីព្រោះអវិជ្ជាជាមន្ទិលដល់ក្រៃលែងណាអញ្ចឹងរង្គៀសជាមួយគ្នានឹងអាសភាវៈអ៊ូអាប់ដោយការកំណាញ់ដោយការចំណែនដោយការចាប់ទុកកំហុសគ្នាអីនឹងណាអ្នកខ្ញុំទៅត្រូវដងអណាត្រូវមានស្មារតីឲ្យគង់គោះនៅជាមួយគ្នាឲ្យប្រយ័ត្នប្រយែងចឹងប្រយ័ត្នប្រយែងណាកុំឲ្យចិត្តតែងាកតោះងាកតោះក្នុងក្រុមគ្រួសារក្នុងសមាគមសហគមន៍ធ្វើកិច្ចការងារជាមួយគ្នាពីព្រោះចាំណាបើយើងមិនអប់រំចិត្តទេមុខតែងាកតោះងាកតោះឃើញមុខគ្នាបើនៅឆ្ងាយពីគ្នាទៅវាមិនទៅជាមានការប៉ះពាល់ប៉ុន្តែដល់អារឿងនៅជាមួយគ្នាហ្នឹងវាចិត្តតែមានការប៉ះសង្កេតហើយតែបានជាតោះចិត្តម្ដងហើយវាចិត្តតែចម្រើនឡើងវាចិត្តតែតោះហើយហ្នឹងគឺត្រូវតែប្រយ័ត្នប្រយែងបាទសុភាពទាំងអស់ហ្នឹងវាមិនមែនរឿងខាងក្រៅហ្នឹងវាមកពីសម្រាប់ទេតែរឿងនេះមកពីយើងមិនបានលើកស្ទួយចិត្តរបស់យើងឲ្យចូលទៅពីចិត្តចិត្តរតនត្រៃដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសុខស្រួលដោយបិតិតាមឲ្យជាក់ត្រោកយកគុណភាពសភាពដែលភ្លឺស្វាងពីរតនត្រៃហ្នឹងឲ្យបានច្បាស់លាស់លហើយវានៅសុខមមុកជាមួយគ្នាចង់តែលើកតម្កើងខ្លួនឯងជាបញ្ញាខាងនឹងឲ្យទៅប្រសើរត្រង់ដើរយ៉ាងនេះមួយយ៉ាងនោះមួយណាអត់ព្រមបូជាអត់ព្រមលះបង់ចំពោះបរតនត្រៃទេចង់តែបូជាចង់តែលើកតម្កើងចង់តែប្រកបគុណខ្លួនឯងនឹងឲ្យទៅប្រសើរយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះចង់ឲ្យគេស្ដាប់បង្កប់ស្គាល់ចង់ឲ្យគេធ្វើអីឲ្យវាត្រូវចិត្តចង់ឲ្យគេប្រសើរចង់ឲ្យគេលើកតម្កើងចង់ឲ្យគេនឹងឯងនៅក្រោមនាំមកខ្លួនអីចឹងទៅអានឹងឯងដែលជាប្រភពជាឫសគល់នៃសេចក្តីចង្អៀតចង្អល់ទាំងនោះវាមានការទើបចិត្តដោយប្រការផ្សេងផ្សេងចង់ឲ្យពិភពលោកនេះធ្វើអីអីតម្រូវតាមចិត្តរបស់យើងកុំសង្ឃឹមតែមុខតែខកចិត្តណាឬពិភពលោកសកលចក្រវាលនេះវាមិនមែនមកតម្រូវអីតាមចិត្តរបស់យើងទេបើយើងចង់ស្គប់ឲ្យបានទឹកប្រកបអប់រំចិត្តទៅតាមលោកនេះវិញទៅកំណត់ដល់នៅសច្ចៈធម៌របស់លោកហើយនឹងទៅយើងអាចគ្រប់គ្រងសេចក្តីសុខឲ្យខ្លួនយើងបានតែបើយើងចាប់យកសេចក្តីសុខទៅលើតែរបស់ដែលយើងពេញចិត្តទៅលើតែអ្នកដទៃស្គប់ចិត្តយើងមិនអាចជួបប្រទះនៅសេចក្តីស្ងប់បានទេដើម្បីសេចក្តីស្ងប់ក៏តែគំសង្ឃឹមលោកនេះមកយកចិត្តយកស្វាមយើងគំសង្ឃឹមដល់ណាមកយកចិត្តយើងឬក៏ថាធ្វើអីល្អទៅរកគេហើយសង្ឃឹមឲ្យគេដឹងគុណយើងអាហ្នឹងមិនអាចស្ងប់ចិត្តទេស្ទើរតែគំសង្ឃឹមរបៀបទាំងអស់ហ្នឹងធ្វើល្អហើយចាប់យកសេចក្តីស្គប់ពីអំពើល្អរបស់ខ្លួនហ្នឹងតែម្ដងចឹងសេចក្តីស្គប់ត្រង់ដែលយើងបានជួយអ្នកដទៃបានស្គប់បានល្អបានចម្រើនហើយហ្នឹងគឺមិនសង្ឃឹមផលតបស្នងមិនសង្ឃឹមការដឹងគុណពីអ្នកដទៃទេគឺចាប់យកសេចក្តីស្គប់ត្រង់ដែលថាយើងបានធ្វើនៅអំពើល្អយើងបានជួយអ្នកដទៃបំពេញកិច្ចការទូនទីរបស់យើងក្នុងសភាព
chia mà nút lọ sang người quân ở thô hãy tạo được ba ta bảo quan trên sầm ra quốc giúp thì cái đây lọ đi ấy chỉ prung mà chiên sầm ra non dân bằng hai trên cái biên độ phía từ nó mình mới mò rì ngay ấy cái mùi nắng nè được tây nam nam đôi tập nam phơi không ca to nó ấy đầu tiên anh cứ to tay sắc xa tiền đôi thực tế đời tận nhà năng ly cư chiều cắt ta nè bậc thêm con bị chặt phải không? Tại chùa nhiệt nhiều năm trên đây, rồi ta bậc phố chỉ tu tư tại cả na quần chặt và ban ở trong chặt nè tu miền bậc tây bậc thập nơi không xa chân nè, xem chặt nhiệt của năng đời của tây đó hay hay nơi tây dương đều bậc thầy tại chùa chung phía không sai chỉ thề về trong trong tết mình sợi bàn ọc rung tu miền chất rồi hãy đi chân cho đôi ca tức tốt yết chừng ơ quay qua rồi vô tay nằm cọp con khuôn ai nằm ai chẳng chẳng bàn thì trời sắp xa cắp bằng thôi nơi ca để chọn cọp con khuôn ai chẳng nè ta nào phải dân cắp bằng thôi bàn đôi mà đấy dân mình sợi tốt nằm ai tê tôi dân mình cọp con khuôn ai nhé lần chăm thứ nhà đầu tư khi mình khởi thì mình bôi chia thì mình khởi sai thì đây thì tha ấy con mình ca tốt chẳng yên thì mà vì pro mình ban đồng co luôn ai nên ao chia mà nước sùng khăm đồng tư khi khởi bôi chia nè và rất là nát tai rồi đó để cua là ca khởi bôi chia luôn lần chăm thứ chân mình từ tận đâu vô thiệt và sai cái đoạn bao sùng khăm đấy luôn ai đừng ra ở nhà nam mà khởi bôi chia thì dân miền để bỏ được cha miền tận lẽ bằng rút giang trong óc chúng tôi phải đặt nạ trái hay nên cầm nắp đắng đói thành nhà chúng tôi của ba tiên là tham túc này nè cha na bơ cầm nắp đắng của ba tiên là tham túc với mình chăm bắt đa tu là tí kiệt túc một thể với mình chăm bắt đa tu kiệt túc thể nè từ cái đó thì cầm nắp đắng là túc ở khơi là tam phong là chia đây là cháy bàn tạ tay lên đây cầm nắp cầm nắp đắng nó tiếng chặt kê được sắp rụp nè rứt vào rụp bê tình yê tình nhá xong khá bụi yên nè cầm nắp đắng ở mắt đây kìa tốc rô mình tiếng kìa xong khá là vô đây phải chạy cả tài cầm chạm mạch đá tu khuôn anh kìa tốc nâng tư dương thấp chạy tốc chân rồi tốc nấy trừ cầm nắp đắng đôi và nhà bảo vệ nhà kịch bảo vệ nhà kịch nâng tư ta cầm nắp đắng tốc rồi hô đôi tờ khơi tốc nâng ấy mình lên kìa dương nữa. Nâng tư rụt khóc chạy tốc là công ai sẽ nâng ta tu luôn dương nâng kiệt tốc công ai ta tu kiệt tăng kiệt tham này na lì mùi để khá kỳ dương nốc công chẳng bắt chập vô đây tức lên cho lý mật phơ kỳ dương khơn dương của phương tư tam không bà đa về thế dương liên bàn tình kia thì ai dây chạc, ai dây chư, ai dây khrom kia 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 bỏ cái đấy rồi ngay nó này nè về phục rất tư rồi bỏ cái hay hay đấy ban kỳ dương chết được phật kia phật cam vô mà tôi kỳ dương nè về từ lia sau giờ đó thành nhà xoan khao về yên ấy nâng đây tôi phật kia phật cam vô mà tôi kỳ dương ao ao dương nâng kiệt túc thử ấy mình nói mấy con mình túc ao thì cái đấy túc nâng gì kiệt túc tham không phải kiệt tới nói tôi phật kia phật cam vô mà tôi kỳ dương bao tu kiệt túc và tu túc lòng ba đầm đọt trái tục nâng phở ấy ở nâng phở vừa coi là niên bà nha chứ mà làm lại hết nó tiền còn nắp đăng nâng tục tay mình mến bà tu chỉ tục thì bà tu chỉ tục thứ bà cam rút tha chỉ thương rút nó chỉ tục thì chẳng lúc chỉ tục bà tu chỉ tục về cái này thì nhà con khá bụi yên lắm bà cam tha chỉ thương là nâng ấy cứ bà tu chỉ tục tay còn nắp đăng nâng tục đời bà nha khơn tục đời áp tha áp nắp tha cảm nào được hơi tốt đấy áp tha áp nắp ta anh nói với ta tu chỉ tốt đấy cái đó là cầm nắp tâm nơi tốt rút thoát giả tốt đấy ta cầm nắp tâm nâng ai nè phải con tu ấy đây mà trời ta tu chỉ tốt rút bậc tham nâng về từ đi tham nâng sau giờ rắm rồi trời thật tạ về từ trái nâng thành nhà con tha về yên chỉ niệm mà thua nâng con tu ấy để chấp vô mà thôi chỉ cái luật trời nó ở đây nâng này chẳng hạn như ông thầy trò tổng hóa đại châu mọc nông và sắc ra lý cư sắc xa bài quát tổng hóa nâng chẳng đầm bây rút khóc giả tốc cứ trái cổng nắp đầm tốc nè nơi thân ông
lùm đắp chia bằng to tới lý đối chiều về đây tận lọc bọc xa bàn phần tay mình vô cô thua trong ọc tế vô mùi màu gọt trai đồng bấy gọt trai từ ca chuẩn này nè dân thử văn cực thân ở tiền đi dân bàn sắp xa nơi bà thua chết không ở tiền chẳng nói dân bà nha ai cực thân ở tiền là bao giờ lắng tới kỳ nhiên là xong được dân bà con tới bà nha bà con tới đâu không ở tiền đọc lưu khá ai ông bà say nằm bàn chắc là tới đây là nát lấy bà nha ít xa dân bằng hai khả trận mềm đó ít xa trận mềm Rishya Tại dân trang tên dây khá trở nên em chuyên đi khai tự tiệt chẳng có ban vô thầy cao nào thì liên khá trở nên em hơi để cho thầy nông rương chuyên đi hay rồi hốt đó thầy chia ban nâng thua trong hôm nay cứ liên lên nông vật vật chuẩn dân của cô trên đất rồi lực hơi đọc ra đây dân của cô rút phụ trong ơ để miệng côn cũng chắc bằng nơi ca trực này mít bàn bò để sọc à phải chỉ sọc nông kỳ vật nè dân ai phơi con trực thân ở tiên lắm chẳng thân à mình xong trực thân nó bị giang má lực hơi nhỏ để kiệt lục ơ nè nó bị bốc tầm miệng ấy rồi hôm nay nấy con người cảm nó chia bạch chay đà ra nà mình tâm đó là bình tiền tế ẩm bơ cắm để nơi tài miên ổ cắt ảo phơ chứ bốc từ bỏ lúc miền chân có bình tế thì cái đây sốc vết vật vật để cái đây thơ sạc nông phạch chữ bọt nắng cứ thì cái đây sốc nông ca sắc xa chân cứ thì cái đây sốc nực nông ca sắc xa đôi khi dân trăm tên nức rồi lực hơn hàng bình hà đây vừa quên mình bình sọc ta băng kia lắm để ốc cầm năng lúc mình mến khom đầm bay bên cầm năng như là khom năng đến đây phân ông sự thiệp này ca to tăng vì nơi phân ông thiệp tăng tay vấn đề bây giờ ta phân là bởi vì để ốc mạch hạ dễ nó ốc tới miên bản nhà cầm ràng này nè hay tại ca ná tại ca na ốc nơi thì cái đây cầm nắng tập hiệp này chặt nó dòng này chật tập hiệp này chặt nó được liên tập hiệp mùi là dân tình đất mờ đó mờ tầm ốc này mờ chứ thật chạc thì lộp lý nông cầm đất thật nạ tớ mình phải căng tớ mình hương hay rập tầm bắt để rập tầm bắt căng hai kia rồi bọc luôn nữa thật rập tầm ốc cầm nắng nhé thì thật cái đây cầm nắng nó cứ mình chân ơi rồi bọc luôn nó bám tớ chỉ xa kia rồi nát lo nhẹ là hay trap để lốp ốc hẳn lắm nè hay dân mơ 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 tập hiệp cái này nâng tích mơ chẳng đâm bây giờ dân băng thật cái này sốc lắm vì nâng trong cái này nà hay dân bình đất mơ mơ để lốp mình miên nơi thì cái này còn nắng nè nè cứ chất nâng về miên ca phót từ lát cho ra nà phi tầm mặt trong lốp thấy cái cao nát phát màu gì ấy màu thì miên à rong thì thương tao mới được miên cao phát chạy lộp miên cao rồi lót chào lộp ác thế nít tờ năng lộp kê bà nhà dạ mê sơ phát chạy tăng nâng nạ kia tha rồi bỏ hạ lạc ca phí phần này chẳng phô chẳng phô miên ác thế nít tờ năng lộp kê cao rồi lót chào lộp nâng miên dương tám qua trời đòi bà nhà vì thế, bây giờ ta phân là bởi vớt tất cả lớp bán khơi được bệnh đi tiền nè bởi phát triển về khả năng hiền chẳng